Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi orsamentu tinan 2021, hola motorizada 50 atu fasilita servisu loroloron. Motorizada 50 ne'ebé hola uza Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021, atualmente iha ona resintu PNTL Caicoli, Dili, kinta-feira semana ne'e. Komandante no Xefe Departamentu Tránzitu Rodoviáriu, João Belo dos Reis, hateten, loron ba loron presiza hakat ba oin hodi rezolve difikuldades ne'ebé membru sira enfrenta. Ita labele rezolve buat hotu-hotu iha tempu ida, mas ita pelumenus loron ba loron ita hakat ida ba oin para rezolve difikuldade sira ne'ebé mak membru sira enfrenta atu ezerse ami-nia funsaun iha terrenu. Motorizada 50 ne'e kompostu husi KLX no Verza, 30 sei distribui ba Polísia Komunitáriu, 15 ba Polísia Tránzitu, no lima ba Polísia UPF. Reportajen Ada Azevedo, Televizaun Timor Post.